Kıymetli Hazırın, cezasız kalan her suç, o suçun sahibini daha da azgınlaştırır. Filistin'de İsrail'in işlediği suçların her geçen zamandan daha artmasının sebebi budur. İşlenen cinayetlerin, katliamları ve zulmün uluslararası hukuk içinde hesap sorulmadan bölgede barış ve istikrar arayışları boşunadır. Hayatları ümmeti koruyup kollamaya adamış bir ailenin soyundan geliyorum elhamdülillah. İslam'ı korumak için yaşayan küçük bir kayı boyu olarak başladı. Büyük dedem büyük bir ağaç gördü. Ümmeti korumak için dallanıp budaklanıyordu. Ben Ertuğrul Gazi, Sultan Osman, Sultan Muhammed Fatih Han, Sultan Yavuz Selim Han soyundan geliyorum elhamdülillah. Ve Ulu Hakan, cennet mekan, büyük İslam kahramanı, dedem Sultan II. Abdülhamit Han'ın torunu, son halife her şeyini bu ümmeti korumak için canını, kanını feda etti elhamdülillah.